Атым Айсен Черемкин Егорович. Мин Абый орто оскуолатыттан кэллим. Уонна манна чиир туһунан чиир туһунан кэпсиибин. Чииры хайдах тэҥнээн көрдүм уонна хайдах аһылыктанарын хайыырын. Уонна чиир буоллаҕына кыракый төбөлөөх, кыраҕарахтаах, улахан улахан туохтаах. Ону оннук тэҥнээн көрдүм. Уонна Уонна онтон холобур атын балыктартан саамай улахан уратылара тугуй? Ахтарынан улахан уратылар уонна уһунунан ыйааһынынан улахан. Ото күөл чыыра тоҕо итинник эмиһий туохтааҕар өрүс киэннээҕэр? Өрүс киэннээҕэр мында хамсыныыга туохха сылдьар буолан онно күөлгэ киирэн хайыыр буолар. Киирэ уойар Аһыыр диэ. Тугунан аһыырый? Бентосный организмнарынан. Организмнарынан диэ. Уонна моллюскаларынан. Моллюскаларынан иин диэ.